On lui avait promis qu'un homme l'attendrait. Pourtant, quand le train s'arrêta à Pine Ridge, Wyoming, personne ne prononça son nom. Grace Whitmore descendit en vacillant les marches de fer, l'ourlet déchiré, une manche arrachée nette, la toile blanche maculée de poussière et d'un rouge qui ne partirait pas d'un simple frottement. Sa petite ombrelle avait disparu, son chapeau aussi, piétiné quelque part entre le dernier wagon et un souvenir qu'elle préférait ne pas toucher. L'air brûlait, la plateforme miroitait sous le midi. Elle voulut disparaître. Puis une voix grave glissa depuis l'ombre, calme et sûre, « Vous, Grace Whitmore. » Elle se retourna. Colt Malisté, 46 ans, large d'épaules, un vieux Stetson qui gardait sous son bord des yeux couleur d'orage. Une cicatrice lui traversait la joue, comme une phrase qu'on n'avait jamais terminée. Ses mains semblaient faites pour le travail et le pardon. Il jaugea sa robe abîmée, ne posa aucune question, se défit de son manteau et le posa sur ses épaules. Le geste fut simple, silencieux, mais il fissura quelque chose en elle. Elle souffla presque pour elle-même, « Vous êtes Colt. » Il inclina la tête. « Vous avez fait du chemin pour un homme comme moi. Je suis venu pour une promesse. » Sa voix tremblait à peine. Il désigna la carriole attelée, « À 2 pas, quittons cette plateforme. » Les roues crissèrent, la poussière s'éleva comme la fumée d'un vieux péché. Et à ce moment précis, ni lui ni elle ne savaient encore que le pays qui s'ouvrait devant eux les remettrait à nu. Le chemin cahotait sous les sabots, l'odeur de cuir et de tabac s'accrochait au manteau sur ses épaules, la chaleur plombait le ciel. Longtemps, ils se turent. Grace finit par demander, « Toutes ces lettres, c'était vous ?» Les doigts de Colt se crispèrent sur les rênes, la plupart venaient de mon frère. Il est parti l'hiver dernier. Les yeux de Grace brûlaient. Elle avait traversé le pays pour un fantôme, et pour un homme sculpté par la perte. À l'horizon, la terre s'étendait, large, verte et dorée, plus vaste qu'un rêve. Colt montra du menton une ligne pâle, « Là-bas, chez moi. Pas grand-chose à voir. Mais c'est à moi. » Le bas moi sonna comme un serment que le vent ne pourrait pas lui voler. Ce qui attendait derrière la barrière ne ressemblait pas à une carte postale, une cabane fatiguée par les années, une grange à demi ouverte au ciel, un carré de maïs qui se battait avec un sol sec. Pourtant l'air sentait le propre, la liberté, et quelque chose comme une promesse. Colt l'aida à descendre, sa main dure mais sûre à sa taille. Une étincelle prit feu dans sa poitrine, fugitive. À l'intérieur, tout était simple, une table, 2 chaises, une cafetière plus âgée que 2 réunies. « Bois. Sinon c'est elle qui te boira, » dit-il en servant un noir épais. Elle rit, un son minuscule, premier souffle de la journée. Rien de drôle, mais furieusement humain. Le soleil baissa, le monde s'adoucit. Colt l'emmena dehors, tira un vieux ruban de mesure de sa poche, s'accroupit et lui fit signe. « Vois cette terre ? Elle a 11 pouces de profondeur. Le bon genre. Celui qui nourrit, si on la traite bien. » Les mots se coincèrent dans sa tête, s'en mêlèrent à ses joues qui chauffaient. Elle recula d'un pas, « Je suis venu pour me marier, monsieur Malisté. Pas pour, enfin, pas pour ça. » Il cligna des yeux, puis un rire grave remonta de sa poitrine. « Non, madame. Je parlais du sol. 11 pouces, c'est la terre. Pas moi. » La gêne se brisa, sa peur aussi, d'un rien. Le soir déploya ses oranges sur les collines. « Reste, dit-il doucement. On construira. Pars, et ton billet est là. » Elle regarda la plaine, la dernière lumière qui accrochait le champ, à cet instant, elle ne savait pas que la nuit venait avec un secret plus profond que n'importe quelle couche d'humus. La première nuit, le vent griffa les vitres, réveillant des bruits de train qui n'existaient plus. Grace ne dormit pas. Elle écouta le feu craquer et le pas lourd de Colt sur les planches. Il boitillait. Elle ne l'avait pas remarqué au départ. « Mais tu marches toujours comme ça ?» demanda-t-elle. Son sourire ne montra pas les dents, rodéo. Un taureau, en 93. Depuis, je paie un loyer pour ma claudication. Elle n'entendit ni plainte ni pause. Juste un homme debout. Au matin, la hache leva et retomba, son dos découpa le soleil, la sueur traça ses routes. Elle détourna les yeux trop tard. « Mais tu as déjà fendu du bois, la fille de la ville ?» Non. Mais j'ai déjà fendu des cœurs. Le rire de Colt sonna étonné, clair, et la distance perdit déjà quelques mètres. Les jours trouvèrent un rythme.
Grace apprit à traire, à tendre le linge dans le vent de Wyoming, à faire cuire des haricots qui n'avaient pas goût de vieux cuir. Elle fredonna quelques airs de Boston qui n'avaient pas oublié son nom. Colt lui montra comment viser avec le vieux fusil. Ici, chaque femme doit savoir éloigner un coyote. Elle ne tira jamais. Elle aimait seulement la manière dont il se tenait derrière elle, solide comme une montagne. Le soir, parfois, il fredonnait avec elle, faux comme un violon mouillé, et il riait jusqu'à en avoir mal aux côtes. Mais la nuit, les mains qui agrippaient revenaient, les voix ricanaient, un sifflet couvrait sa gorge nouée. Quand il la trouvait près du feu, tremblante, il posait une tasse et ne disait rien. Il restait. Et ce silence-là la recollait mieux que 1000 phrases. Un après-midi, elle le chercha et le découvrit au fond du terrain, à genoux devant une petite croix de bois à demi enfouie. Son chapeau gisait à ses côtés. Sa main suivait un prénom gravé. Un médaillon de fer blanc pendait à la croix, prenait la lumière. Un sourire d'enfant, jauni par le soleil. Tim Malisté. Grace se figea. C'était le nom qu'elle avait lu au bas de la dernière lettre. L'homme dont elle avait cru la voix. Quand Colt se retourna, la poussière avait rougi ses yeux ou la mémoire. Il ne cacha rien. « Mais tu n'aurais jamais dû me connaître, dit-il. Pas moi. Celui qu'il voulait que je sois. Mon frère a écrit ces lettres avant que la maladie l'emporte. Il voulait que quelqu'un croie en cet endroit. Et, en moi. » Les mots qu'elle aurait voulu lancer se piquèrent dans sa gorge. « Mais tu m'as menti. » »« Oui. Mais pas pour m'acheter de la pitié. Je ne voulais pas que son rêve soit enterré avec lui. » Le vent passa dans l'herbe haute comme des fantômes remués. Elle avança, posa la main sur son bras. Le premier contact qui ne ressemblait ni à un pansement ni à un adieu. Longtemps, rien ne bougea. Même la prairie retint sa respiration. La pluie tomba cette nuit-là, lourde et brève, lava la poussière du toit, répandit l'odeur de terre mouillée. Elle se demanda si le pardon savait pousser dans un sol aussi profond. Au matin, le ciel se referma. Les jours s'alignèrent, secs. À la mi-août, la terre se fendilla. Le maïs s'enroula, brun. La gorge accrocha la poussière à chaque souffle. Le puits devint un chuchotement. Tout ce qui vivait à Malisté Ranch avait soif. Grace chanta en travaillant, porta des seaux du ruisseau, mais le ruisseau se rétrécit comme un secret honteux. Colt parla peu. Les rides de son front taillèrent plus profond. Sa boiterie empira. Avec elle, sa mauvaise humeur. Quand le ruisseau ne fut plus qu'une boue triste, Colt attela et partit en ville. Il revint tard, la mâchoire serrée. L'île retienne l'eau. Ils disent que mon frère devait de l'argent, qu'il se paie en rations et en silence. Les ranchers du Nord ont fermé la rivière. On ne fait plus partie du cercle. Là elle resta interdite. Tu les as aidés à bâtir ce pont, au printemps. L'amitié sèche plus vite qu'un puits. L'île s'éloigna sur le porche, regarda l'horizon, et le silence entre eux devint large comme le ciel. Cette nuit-là, elle écrivit une lettre qu'elle ne posta pas. Elle y glissa sa peur, la solitude qui fissurait même les hommes plus solides que la pierre. Puis elle déchira la feuille, sortit sous une lune rouge qui s'agrippait bas. Colt était près de la grange, épaules tombées, les yeux perdus dans les étoiles. « J'ai peut-être eu tort de t'amener ici, dit-il. Cet endroit tue tout ce que j'aime. » Elle s'approcha, la voix tremblait mais tenait debout. Alors on lui résiste. À la terre. À la sécheresse. Aux gens, s'il le faut. Son regard s'accrocha au sien. Une lueur sauvage s'y alluma. « Tu affronterais tout Pine Ridge pour moi ? Je traverserais tout l'ouest s'il le fallait. » Au loin, un éclair déchira le noir, promesse ou menace. Quelque part, des hommes disaient le nom de Colt avec du grésil dedans. La tempête ne tombait pas toujours du ciel. Parfois, elle sellait un cheval et prenait la route vers vous. Le matin, ils creusèrent des rigoles, déplacèrent la poussière comme on déplace un destin. Les voisins passaient, regardaient, murmuraient. Grace ne s'arrêta pas. Chaque pelletée devint un acte de défi. Le soleil tranchait, les mains brûlaient, mais la lassitude reculait avant la résolution. Le soir, côte à côte, ruisselant de sueur et de poussière, elle dit doucement, « Tu ne contrôles pas la pluie, Colt. Mais tu contrôles le combat en toi. L'Ouest ne récompense pas l'effort. Il récompense les têtus. » Un coin de son sourire revint.
Alors on est à notre place. On dirait bien. Et peut-être que c'était ça, la vérité du pays, quand tout s'épuisait, on creusait plus profond. Quand on te tournait le dos, tu mettais racine quand même. Parce qu'il arrivait que la foi soit la seule pluie qui vienne. Les jours suivants, Grace découvrit une autre façon de tenir debout, elle troqua au village, apprit les noms de ceux qui détenaient les vannes et ceux qui détenaient la rancune. Elle parla peu. Elle écouta. Elle comprit vite. Il y avait les anciens qui se souvenaient de Tim, des dettes et des mains tendues. Il y avait aussi des regards qui se détournaient, des lèvres qui disaient « désolé » sans ralentir. De retour au ranch, Colt marcha la clôture, calcula l'ombre, compta les plans qui survivraient s'il gagnait 3 jours, 5, 7. Sa logique était un feutre qui noircissait une carte déjà trop sombre. Le soir, elle lui lut des passages de livres qu'elle avait gardés au fond du sac, de Boston, il restait des pages et une façon de prononcer « espérance » sans baisser la voix. Parfois, il fermait les yeux. Elle crut qu'il s'endormait. Il revoyait juste la croix au fond du champ. Un cavalier passa au crépuscule, laissa une poussière qui disait trop. Un billet anonyme apparut sur le porche, « Rends ce qui n'est pas à toi, et l'eau coulera. » Comme si un rêve pouvait se rendre. Colt froissa le papier et ne dit rien. La nuit, un bruit claqua contre la grange, le matin, une planche pendait, des sabots avaient tourné autour du puits, les traces d'un seau renversé avaient séché en spirale. Ils se regardèrent sans commentaire. Il y avait des jours où l'on ne rêvait pas de justice. On visait seulement l'aube suivante. « Et dis-moi ce que tu penses » demanda Grace, un soir, en lui tendant une tasse. Il tarda. Quand il parla, c'était rauque, bas, comme s'il confiait un secret qu'il ne voulait pas trahir, « Je me demande si ça vaut la peine. » La terre. La lutte. Peut-être que certains rêves sont faits pour mourir. Là elle souffla sur le café comme sur une braise. Les rêves ne meurent pas. Les gens cessent d'y croire. Et c'est la foi qui garde vivant un lieu. Et il la regarda vraiment. Sa peau était rougie par la chaleur, ses cheveux collaient à son cou, mais ses yeux brillaient comme un feu de prairie qu'on n'éteignait pas d'un seau. Elle sourit. « Tu m'as dit que la terre avait 11 pouces de profondeur et qu'on pouvait y faire pousser n'importe quoi si on travaillait assez. Peut-être que ce qu'elle attend le plus, maintenant, ce n'est pas de l'eau. C'est de la foi. » Il cligna, surpris par sa force. Quelque chose bougea en lui. La sécheresse était toujours là. Le désespoir, non. Le lendemain, ils replièrent les lignes de maïs, couvrirent les racines, détournèrent l'ombre des rares arbres, récupérèrent la moindre goutte du toit dans des bassines bosselées. Grace fabriqua un filtre de tissu et de sable, Colt rit, Boston apprend vite. Le Wyoming aussi, répondit-elle. Elle alla et vint, parla aux femmes du bourg avec une politesse qui n'était pas soumission, revint avec des sacs de jute, des rumeurs, 2 seaux cabossés et la certitude qu'une poignée d'hommes avait décidé de les assoiffer pour solder un vieux compte. « Alors, on leur doit de l'eau » demanda-t-elle à haute voix, sans s'adresser à quelqu'un. « On leur doit une récolte, et notre silence avec. » Sa voix ne trembla pas. À cet instant, même le vent s'arrêta pour écouter. Un soir, les nuages s'amoncelèrent à l'ouest, épais comme des troupeaux. Le tonnerre roula, les chevaux remuèrent dans la poussière. On croirait la délivrance. Au lieu de pluie, 3 silhouettes à cheval s'installèrent au bout de l'allée. Leurs chapeaux cachaient des visages qui préféraient les coins d'ombre. Malisté. L'eau se paye. Ton frère l'a su. Tu la prendras. Colt ne bougea pas. Sa main resta ouverte. Vous voulez de l'argent, prenez les comptes. Vous voulez l'eau, parlez au ciel. Le plus grand fit avancer sa monture. On veut te voir partir. Et la fille aussi. Grace s'avança d'un pas, sans réfléchir. La fille a un prénom. Et elle ne part pas, Colt posa enfin sa main, pas sur l'arme, sur son épaule. Encre silencieuse. L'instant s'étira. La foudre craqua, loin. Les 3 repartirent sans se retourner. La vraie menace ne faisait pas de bruit. Elle prenait la route lente. La nuit d'après, un feu courut sur la clôture comme une nouvelle mauvaise. Grace se réveilla en sursaut, Colt était déjà dehors, le seau à la main. Ils battirent les flammes à coups de vieilles couvertures. La fumée piquait, le ciel avala la lune. De l'autre côté du ruisseau mort, on ricana. La braise s'éteignit, il n'y eut plus de rire. Seulement leur halètement,
la gorge râpeuse et cette certitude, on leur avait déclaré la guerre avec des allumettes humides. Le matin, Colt se tint devant la croix de Tim. Je ne t'enterrerai pas 2 fois. Ni lui, ni son rêve. Le soleil grimpa. Eux aussi. Et puis, parce que l'Ouest aimait la démesure autant que la mesure, la pluie finit par venir. Pas comme une bénédiction. Comme un verdict. Le premier coup d'eau tomba en plein midi, large, frais, impossible. Puis un rideau. Le toit tapa, la terre but, l'air se lava de toute sa poussière. Grace sortit sous l'averse, rit, leva le visage comme on respirait pour la première fois. Colt resta sur le pas, la regarda, et dans ses yeux il y avait l'homme qu'il était avant la claudication, avant la dette, avant la croix au fond du champ. L'homme qui savait encore croire. Ils dressèrent les bassines, tendirent les toiles. Les rigoles attrapèrent l'eau, l'envoyèrent aux racines qui tordaient déjà leurs doigts vers la lumière. Le lendemain, au village, on félicita la météo, pas le travail. On dit que la chance tournait. Qu'il fallait attendre. Les mêmes bouches qui refusaient l'eau hier racontaient aujourd'hui que le ruisseau avait ses raisons. Grace entendit sans répondre. Elle savait ce qu'on ne disait. Elle savait ce qu'on ne disait pas. Les miracles n'existent pas, pensait-elle, seulement des gens trop fatigués pour reconnaître la sueur sous la bénédiction. En revenant du village, le ciel s'était ouvert sur un bleu presque insolent, et le vent transportait encore l'odeur de la pluie. La terre, gorgée d'eau, collait à ses bottes, mais Grace avançait d'un pas sûr, le visage tourné vers le ranch. Au loin, la silhouette de Colt se découpait sur le porche, bras croisés, comme un rocher qui refuse de plier. Il ne bougea pas quand elle approcha, mais ses yeux la suivirent jusqu'à ce qu'elle soit tout près. Ils disent que la pluie a fait le travail à notre place, souffla-t-elle. Il haussa à peine les épaules. L'eau tombe pour tout le monde, même pour ceux qui ne la méritent pas, elle posa les seaux, le regard franc. Peut-être. Mais seuls ceux qui se battent savent la garder. Leurs regards se croisèrent, et dans ce silence chargé flottait quelque chose de plus dense que la poussière ou l'humidité, un accord tacite, fragile et brûlant. Le vent se leva de nouveau, agitant les rideaux de la maison, soulevant la poussière redevenue vivante. Le soir venu, ils sortirent marcher dans les champs. Le sol respirait encore sous leurs pas. Le maïs se redressait, les feuilles s'ouvraient comme des bras qui remercient le ciel. « C'est fou », murmura Grace, comment tout renaît d'un peu d'eau. Colt hocha lentement la tête. « Ou d'un peu de foi. » Elle le regarda longuement. Il ne souriait pas, mais ses mots avaient le goût de promesse. Les semaines suivantes, la vie reprit son rythme. Mais rien n'était tout à fait pareil. Le village, d'abord si silencieux, commença à parler. Les regards changèrent, certains respectueux, d'autres pleins d'amertume. On murmurait le nom de Grace avec des demi-sourires et celui de Colt avec des mâchoires serrées. Le succès dérangeait plus que la sécheresse. Un matin, alors qu'elle remplissait un seau au puits, un homme du village, grand, à la barbe grise, s'approcha. « Vous avez de la chance, dit-il sans la regarder. La pluie vous aime bien, à ce qu'on dit. » Elle redressa la tête. « Ce n'est pas la pluie qui m'aime. C'est la terre qui a compris qu'on ne la quitterait pas, il la dévisagea, surpris par sa fermeté, puis s'en alla sans un mot. Ce jour-là, Grace comprit que la peur changeait de camp. Une nuit, alors que la lune s'étirait comme une lame sur le toit, elle se réveilla en sursaut. Colt n'était pas dans son lit. Elle se leva, prit une lampe, sortit. Le vent portait une odeur de fer et de fumée. Elle le trouva près de la grange, les mains couvertes de suie, le visage noirci. Le feu venait de s'éteindre à encore une tentative. Il leva les yeux vers elle, fatigué mais debout. « Ils ne renonceront pas, Grace. Pas tant que je respirerai sur cette terre. » Elle posa sa main sur sa poitrine, sentit son cœur battre lourd, solide. Alors qu'ils essaient. L'Ouest n'appartient pas à ceux qui menacent. Il appartient à ceux qui restent. Les jours suivants, elle décida d'agir. Le dimanche, alors que le village se rassemblait sur la petite place poussiéreuse, Grace monta les marches de l'église, sans hésiter. Les conversations s'arrêtèrent. Les regards la transpercèrent. Elle prit la parole d'une voix claire, « Vous avez tous besoin de cette terre, de cette eau, de ce soleil. Mais si on veut qu'il continue de nous nourrir, il faudra peut-être apprendre à partager. Pine Ridge est en train de mourir de sa peur. De sa jalousie. Et quand on vit dans la peur, même la pluie devient poison.
Un murmure courut dans la salle, des chaises grincèrent. Colt, au fond, la regardait sans bouger. Elle poursuivit, le regard fixe, Tim Malisté voulait que ce lieu devienne une promesse. Pas un champ de dette. Si quelqu'un doit payer pour la pluie, alors qu'il paie de sa sueur, pas de sa haine. Puis elle descendit les marches. Personne n'osa l'arrêter. Le soir même, Colt l'attendait sur le perron. Il avait ce sourire à moitié caché qu'il n'offrait qu'au coucher de soleil. « Je n'ai jamais entendu quelqu'un leur parler comme ça, dit-il. » Elle s'assit à côté de lui. Parfois, il faut être le tonnerre quand la pluie ne suffit pas, ils restèrent là, à regarder le ciel se teinter d'or. Le silence entre eux n'était plus une barrière, mais un abri. Le vent faisait frémir le maïs, comme un applaudissement discret du monde. « Mais tu as changé ce lieu, murmura-t-il enfin. « Non, Colt. Ce lieu nous a changé. » L'automne arriva doucement, peignant les champs de cuivre et de feu. Les récoltes furent maigres, mais suffisantes. Chaque gerbe sauvée avait le goût d'une victoire. Les gens du village finirent par venir aider, timidement, les uns après les autres. Une femme la première, puis 2 hommes, puis tout un groupe. Les rancunes s'évaporaient dans la vapeur du café partagé. Les rires revenaient, prudents. Pine Ridge respirait de nouveau. Un matin, un petit garçon vint frapper à la porte du ranch, les joues rouges de froid. « Monsieur Malisté ? Mon père dit qu'il a besoin de vous pour réparer la digue. » Colt leva la tête, surpris. Le garçon ajouta, avec un sérieux d'adulte, « Il dit que vous avez de bonnes mains. » Ce jour-là, Colt sourit vraiment. Pas un sourire forcé, mais un sourire qui lui redonnait 20 ans. Le temps passa. L'hiver s'installa avec lenteur. La neige recouvrit la terre, adoucissant les cicatrices du sol et celles des âmes. Le feu brûlait dans la cheminée, et chaque soir, Grace lisait à voix haute pendant que Colt réparait des outils ou taillait du bois. Parfois, elle s'interrompait, le regard perdu dans les flammes. « Veux-tu croire qu'on mérite cette paix » demandait-elle. Il levait les yeux, la fixait longuement. « Personne ne la mérite. On l'a construit. » Elle hocha la tête, un sourire timide sur les lèvres. « Alors construisons encore. » Un matin de février, une silhouette monta la colline enneigée. Un cavalier, le manteau battant. Colt sortit, méfiant. L'homme portait une lettre. « De la ville » dit-il simplement. Colt ouvrit, lut. Ses yeux se durcirent. Le tribunal veut notaire. Ils prétendent que les titres appartiennent encore au nom de Tim. Le silence tomba, lourd comme la neige. Grace s'approcha. « On peut se battre, Colt. » Contre le papier. Non. Pour la vérité. Elle posa sa main sur la sienne. Tu as bâti ce ranch. Tu as fait vivre cette terre. Alors on ne te l'enlèvera pas avec de l'encre. Il la regarda. Tu parles comme si tu étais né ici. Elle sourit. Peut-être que je suis né le jour où le train s'est arrêté à Pine Ridge. Les jours suivants furent pleins d'allers-retours, de signatures, de menaces voilées. Mais Pine Ridge n'était plus la même. Les hommes qui autrefois avaient fermé les vannes se présentèrent, honteux. Certains offrirent de témoigner, d'autres de prêter main forte. Le vieux juge local, un homme sec comme le bois, écouta Colt avec attention. « Vous dites que vous avez cultivé seul ces terres ?» Colt montra ses mains, craquelées, dures. « Ces mains sont les seules preuves que j'ai. » Le juge resta silencieux, puis signa d'un trait sec. « Parfois, la loi suit la terre, pas le papier. » La victoire fut simple, mais immense. Ce soir-là, Grace et Colt restèrent dehors plus longtemps que d'habitude. Le ciel d'hiver scintillait de 1000 épingles froides. La cabane, derrière eux, fumait doucement. Elle s'approcha de lui, posa sa tête sur son épaule. « Tu vois, dit-elle à voix basse. 11 pouces de terre, c'est assez pour faire pousser tout un avenir. » Il passa son bras autour d'elle, la serra doucement. « Et toi, tu crois qu'on a fini de creuser ?»« Non, » répondit-elle avec un sourire que la nuit emporta presque. « Parce que la foi, ça n'a pas de fond. Et si tu écoutes encore, là où tu es, souviens-toi, le désert peut fleurir quand quelqu'un choisit d'y rester. Et parfois, la pluie ne vient pas du ciel, elle vient d'un cœur qui refuse de sécher. Reste avec nous. Abonne-toi, et découvre ce qui arrive quand le printemps revient à Pine Ridge.
Parce que certaines histoires ne se terminent pas, elles recommencent, chaque fois que quelqu'un croit encore en elles.